Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tun chum video a chuan movie mu nom le parum rum tak vendetta ti hi toikim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang umyang police detective Mason Denvers le Joel Gainer te chu Ruihhlo Lalpa Victor Abot le unaw pa Griffin ate man tura thok chhuakin Abot unaw te che na in chunga chuanan luta a man ruane na lo in ring ve man tlat Griffin chuan Joel azok chu che theilawa lo siam tamain Mason nen chuan anin ma chon vele Griffin a atuk zal zo nu in Mason chuan Victor chu zong le in kaplum masatu zok ni in chu in an kap na sawiang bokani Victor chu achung nung zoka tangzuin Masona atha don lai takin Joel le police tang te chuan ron nang chingin Ruihhlo Lalpa Victor le a unaw pa Griffin te chu man an lo nita ani thil thleng chuan Victor chu tithin rim le bokin jail alo ma in Mason hena chuan mutura aron chwale thwai tur thwa shil ngat bokani Mason hi anupui Jocelyn nen chawa khosani in rei tak nga ka thil sang anti nuwa nawan keng ve ta niya alana wangin an hlim dun hle bokani office lama Mason chu an thopui pakhat chuan ron mu in abot unaw te tantir theitur an witness zong te chu maktaka an botak vek thurun shilin witness te lo chuan man theina tur khopin evidence a chatok silawa chu wangin an zalen le ri mai ngai don ani ati tamai chu chuan Mason po ti sa le in atan ma a athu cha chu a sha chuak ngalbok phubala tora aron to nge churingin in lama om anupui chu angai to ta hle kol ngalin ron chang tu la chu anupui ni ta hau lovin Victor chu alola ni zui Mason chu mang ang taka tlan ho ngalin reinforcement team te chu an ina kal ngal turin atiboka chuti mek lai chuan za ngai na nei hau lovin Victor po in anupui chu lo ngai sa in a that tangi ani hei wang hian in thleng Mason thin rim lutuk chuan Victor chu ka lum ve nga lo lu atuma mase Joel chuan lo dangin akap le talawani athil ti awang chuan Victor po jela dalu ngali in lelama anupui sun Mason po in alu sun na chu atwar thiam lo hle a ngai o mai thei reng lo ni khat chu Joel chuan ron lo in ram sapel puya aron soma ani na taka ero ramsa tak pelovin anupui phubala turin Victora unaw pa Griffina pel tur zokin Mason chu athok chuak ta zokani Griffina omna asya chwa nu in Mason chuan Joel chubia in police ne na ronkal ve turin atia hemi nu hian Mason chuan Griffina chu kaplum zuin Joel le police dangte chu anron thleng ve cha bok tuala tha wangin Mason chu man ngal ni in Victor tan na jela chuan da lu ngal ani don boka chu ero Mason ro man na le adu dan thap ani thung jail a thlen nu in Mason chu jail warden Lester le ben te chuan lodong songin asela dalu ani nu in warden dang will chuan chief warden ruma ko ani thoron shila chief warden Snyder chuan jail chunga mitang tamjok te chu poisak nei lo miswal toro tak ani thu soyin iman po tam takan oma chu wangin phubalak antum nge dona nangpo ifim khur deuh don ya ti in warning ape ani Victor po in anupui thina chungchanga chuan ngei om takalo chong khum halin Mason chuan khatiang chia khan Griffin po kada chhawe alom alati mak zuya chu chuan Victor po ati thin rim khermai Reivak lo nuwa chuan inmate pathum te chuan Mason chu ronbe ron ngalin an soisana sa hle a mase warden ben chuan ron mu in a chhel thei ta hlawani atuk lama chuan inmate chhaupo pona chuak dar hlomin Mason po alasil ong viau an chevel venga enthli thlai reng tu warden ben nen chuan in komin alan dan chuan ani po hi police detective na thok ve chini in chan engemo awanga ban ani nu in prison warden a hian achang leta ani bena chuan Victor laka phubala tora jail aron lu chu athilti swalian ber ani arin thu shil bokin jail chunga hian thu anehin alalte ania anjinga chak ber ada thatnu phei kha chuan mi zong hian an hlawin an za to
chumai baka amirin ber pahni Jaxlar le Booker te kaltlangin Ruihhlo a vor char bokani chuta Ruihhlo vor chin Victor aya thunei hi anla om cheu boka Victor te chu among phalam ang chawani alatita ang deuh zui nirelo te hnuwa juela chuan ron kanin Mason chuan jela tanga chuak nai vai deuh ho chu lo check chiang tura ti in chung ho kaltlang chuan Victor hian Ruihhlo a vor chini in angayani anchong chu warden Lester chuan lo ngai thavekin chief warden hena chuan a shil chhong le ngal hemi hnu hian Mason chu a sela kirle in laundry room a beiringot tu mi pathum te chu Victor kit Marco Finley RB ti anni ti shachhuak to bokin anlaka chuan phubalak ngei tumin ruah manna asiam ta ani pen manga sham shei asiam hnu chuan Marco chu ada chama sabera chumi hnu chuan Finna chu ada chawele Mason ko ta tanga achian te pahni boral na chu RB apo in Victor hnen thlen ngalin engtin emoni tak ti ve ngei turin angena ani po in Jaxlar kaltlangin warning apengal chumi hnu chuan Jaxlar chuan mi pakhat chu Mason sela chuan ti lut bokin achak lo zoka ala tangzui hemi hnu hian Mason chu Snyder room a kauni in thucha an soidun theilo wangin Snyder la chuan solitary confinement lama akhung sang le makmai Mason da chatura amitir chu alo da thajok dai ni ti sha Jaxlar po thinrim hle in Victor chu a muhala Mason chu arang thei ang bera da chaturin angyen le chuti line Victor eroin nga ri lok chu cha asia in Sandara ngai chang lukang aloti solitary confinement achwa san hnu in Mason chuan beitu te jinga mi ala tha velo RB chu bitum zui le in a cellmate te chu athurwal pui zui bokani a cellmate chuan RB chu Victoran a ko thu shilin awakal nak chuan Mason chuan lo changin a thichiang le hle ani a hote pathum ngot an thi ta gawanga thinrim Victor po warden mutura kal ngalin Mason chu arang thei ang bera tha adu thwasoya ama ero chu Snyder chuan angen na chu hnolin Mason hi police force zinga za kaile mi zongzong en chung nun ani a kajel chunga atwal thi ani vai chuan chief warden anga kahna po hian atwar ngei don ti in lekha them Joel Gaynor ti in zia na chu a hlan zuya chu mi hring jok chu Mason laka phubalak nana mangturin ate bokani Snyder thuron angin warden Lester po in Joel chu bepopin atho puipa Mason Denvers chu jail chunga aboral thwasha tira heiwang hian achian pa ngai venturin Joel po jela chuan aron kalve ngal nima sela Victor le akiti hau chuan kut lo thakron chiamin thil thleng mo Mason po athin rem kher mai atuk lama chuan Sandara mutura kal ngalin ani chuan inrem siam puya bok alo som le aruka Ruihhlo tol chin le Victor tenen po a in mong zomvek Sandar chuan asum don na ti sukuk sak chin tu ti hau chu tha sak turin alo ti a nang chu police dan le shai shebel sa ini a poisak nei lo khopa mi paro room ini bok ati vel hnu chuan Mason po in athil du chu shilve in Victor tha chang dol tu Brooker chu tha adu thwashila ani po in I Halloween apom sak ve ngal bokani Bukara athi ti sia Victor po athin rim le a Snyder muturin akal ngala Mason chu tha ngal adu thu thin rim takin a shilbok lelama Mason po in Victor chuan tha atum don ti lo shelok vekin dining hall a anom lai chuan guard pakhat chu bein chu wang chuan solitary confinement lama andale ta dai mai ni solitary confinement a omlain Mason chu warden bena chuan self defense atan ti in chemte aron pe a atuk lama chuan Snyder po in Mason chu ron tlo in anin rem siam na chung chang chu ron soi pui le atumani Mason la chuan eng inrem siam na ma kan nei lo ti in azara bukara atha to awangin amamo to lo thu alo la shil mak zui chu chuan Snyder po tilung oi lo hle in thinrim takin alet vuta engtin emoni takti ve nge chu atum ru hle bokani atuk lama chuan Masona mutura kal le in Victor laka phuba alak thailo nan jail danga son atum thu chu ashil tangat bok
solitary confinement atanga achwa nu in athural pui putara chuan prison danga son ani chandik tak chu da chat antum wang ani thu Mason chu shilin Snyder office Victoria aomlai ani ti shazui Mason chuan Jaxler chu swalin kutathak le tachiam maya achan te chuan Jaxler chu ron chan tum ve te ma se anzawai po in Mason chu an hne te usilo hemi nu hian Mason chuan Jaxler chu jail chi pachanga the thlapopin a hnuai guard duty wila po a pher hne hle mitang dang te chuan wila silai a chulak sakin buaina a chuak zui ta chia maile chu hun rem changa lo lak tum Victor po in Mason chu silaya ka hlum tum ma se a folo chiang chin hle anupui thin awanga phubalak cha ka tui hal huam Mason po in atopa chuang Victor chu kutlong atin a machonda a chutia anin swalai chuan Snyder chuan Mason chu adara ron ka pin azal ta dermai Snyder chuan silai chu Victor pezuin Mason chu rang taka thatngal turin atia Mason la chuan achian pa bukara atha theinana puitu chu Snyder ani thu Victor chu ashil vele chu thua shia ta wanga thinrim Victor chuan Snyder angal chu titliak zui popin tha nge tuma a bek don lai chuan guard ho chuan anron namson man hlawani hemi nu hian Mason po mitang dang tenen chuan in swal zui le chiamin Lester chuan ka hlum alotum vele bok Mason eroin asilai ken chu sak thiam hle in ale ka hlum ta dai mai ni athachak na manga guard ho phin dar vek Victor chuan Mason chu wapan le ngatin anin swale ta chiam mai an in len hlei ba ka Mason chu alo chaw ve ta buk nen Victor po in asam lam hle a athat man chel tia solitary confinement a om laya bena pek chemte mangin Mason chuan Victor nghawng chu azai ta shok maya athi chiang ta hle ani chuta Snyderan ka hlum ve tuma Mason a silaya atin lai takin bena te chuan anron nang ching man hlawa jail warden ni chunga athil ti swa zong te awang chuan man ani zuita ani ti chuan atopa chuan Mason Denvers po in anupui le afa lo piang tur thattu Victor laka chuan adu dan thlapin phuba ala theita ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga milo thir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thir chin tu zong te in zawa yin ni man nuam mangcha mutui le vek ole